Wythnos dros y pythefnos nes yma, mae'n mynd i bod yn 5 mlynedd ers lockdown. Ti'n gwybod un peth oedd yn really weird i fi? O'n i'n sangl yn ystod y lockdowns o'n i gyd. O'n i wedi actually hoi lan gyda rhywun just cyn ni. Oedd neb di... Cos o'n i, fel o'n i'n gweud, oedd Kate di symud mewn a o'n i ddim yn nabod i'n gilydd. O'n i ddim yn ffrindiau. Nath neb rhoi cwtch i fi am fusoedd. Nath neb cyffwrdd fi am fusoedd. A fi'n gwybod hwnna wedi digwydd i loads o bobl. A o'n i ddim wedi sylweddoli pam gymaint oedd hwnna wedi effeithio fi. And I'm not talking about fel, any fel sort of romantic contact neu dim byd, although... Yeah. That also. That was a dry spell. Necessary, legal dry spell. Diane, proud of you. Yeah, impressive iawn, fi'n gwybod. Beth oedd e? Unwaith o ti'n cael sort of mynd am dro gyda rhywun, fi'n gwybod beth oedd e Sila mamau neu rhywbeth, o ti'n cael sort of mynd am dro gyda rhywun o bellter. Fi'n cofio bod gyda rhieni fi am dro yn y bai, a oedden ni'n, tymod, cymryd y lockdowns y pethau'n really, achos teulu fi'n gyd yn gweithio, oedd mam yn GP a dad yn gweithio mewn meddygfa hefyd, so oedd e'n really fel, oedd e ddim just fel ar lles i hun, oedd e'n really directly effeithio pobl eraill, so fi just yn cofio bod fel, fi just like really tearing up achos o'n i fel, methu cael, fi'n mynd bach yn emotional, meddwl nôl at fe, cos oedd e'n really fel, bizarre, just peidio gallu rhoi cwtch i neb, a just fel, sa'n gwybod, just gweld eisiau hwnna, loads.